Ewa, tete nandi ku popife omufimanekwa, omulanduli nomuholi wunamambova Alex Johannes. Ya nena apa nde uya tu twikile ile onde mu etele okambo kamwe kape oko taka ti Shimpungu kedu lovakulunhu Mutoko nouhamba. Hano Shimpungu kedu lovakulunhu Mutoko nouhamba waye. Ewa, uh, ngaashi ngaa shili omukalo dingile tete otuna okutamekeni netwalemo. Ya etwalemo konima eshi Mutoko a ningwa mwene womukunda, ohamba oya hakukilwa koudu, hano osha dja ngaa peenamanana davo nee naNghiyavala. Ofimbo oya hoolola Mutoko oye a ninge mwene woshitunda shaUkwanyama. Shimbungu naye eshi a mona xe kutya oku na ombili yomumati okwa ya nokuli koshitunda shovakulunhu ye a ka tale nhumbi te ke shi lela. Nghiyavala naye shaashi kakwali a pandula eshi a tewa mo momukunda okwa alukila ohamba ndele te i dipaa nefimbo eli Mutoko okwa pewa oshipundi ye a ninga ofimu youkwanyama. Oinima kakwali tai ende nawa unene tuu eshi Nghiyavala a aluka nokwali ta fiminike lela. Okambwa kako ka twikila, hano okudja ngaho kokambo Oshimbungu shaMutoko. Onghee omuleshi na kale tete a pwilikina ounamambo venya vatatu va tetekela okambwa aka opo ashike a dule okuuda omulyo wehokololo eli. Eewa, etukulwa letu lotete. Ashike onghalamwenyo oshinima eshi hashi dulu okushendja shoshili. Nau tuu nani a tile shili onghalamwenyo okuulu kwetemba, nena mbuli okuli ashike mondjila. Oh, shima tuu handi diladila nhumbi kwali nda mona oixuna. Eeshanga da ivela shoshili nda mona oixuna omunhu handi ende ashike handi ninwa nokoudila. Ndele nena ame ou handi vema omunhu ndi na eenghandabi dili koshilwa neengolo mofuka. Ooneweyo ava paife itava tongwa nee vali. Oshili ondi na okufikama mongula yanakwasha, hano ndi twalele omukulunhu wange mulemule eengobe mbali, ndele neelata doilya shaashi ngeno ka li po, ngeno ame mutu naame nghi shi nokuli ndi li. Shomutwe okwa lombwela nekulu laye efimbo lomutenya, hano manga nangala okangali kombwa momuti waye umwe wakula womwoongo, wo omutwe waye e u tenheka kokapundi kamwe kaxupi komutundungu. Polwamba laye okwali puna okatoo oko kehadi ashike oshikundu sha fufuma lela, hano tashi holola ounyenye woilya yomofuka. Pomunghulo natango naye kombinga yokolumosho okwali puna onepe imwe yowalende oyo opo ashike ei pewa komunhu womukunda waye. Hano omunhu ngaho welenga te liningi nawa ye tali nee omukunda waye. Peinge okwali eli omutumba ngaho momuti omo, hano ta tungile oshimbale shaye ombado. Ashike apa paife opuna odidi yomwaikadi, ei ya djala odelela iwa ya fumikwa, yo oi na po omakalo amwe oo e dule ondiba. Odidi i na okoulu ka tilyana taka vema eshi ka vaekwa omakwangha. Ndele nomoshipala omu, omukulukadi okwali lela ta ulike e udite ombili, Ye ota holola lela kutya ye omunhu ou ha di meumbo lelenga shoshili, shaashi paife efiloshisho opo lela li li. Ngeenge owa tale mofingo yaye okwali mwa endjelela eenyoka odo da fumikwa, ndele nokoikesho yaye okwali lela e lidjaleka oilanda. Mboli nani peinge oshitenya ashike shi li po, naashi kwali she mu shendja nale ngahenya okwali ashike mboli ondjala ndele noluhepo e litu neeladi novanhu. Omunhu ngaashi paife oye ha fingi ombiya yaye mwene, momutoko ihamu pu nee nokuli oidudule, ye peinge okuhole ombelela neondjitwe, nena okwali ngaa eudite shili ombili. Peinge ta nyamukula madala waye ta ti, Ohoo, ediladilo olo liwa madala. Inda ashike u ka yandje olupandu, ye naShimbungu oku na lela okukala ngaho e udite ombili ngeenge owe shi ningi. Nokuli ame ohandi ti weda po ngaho ongobe imwe vali, do di ninge nee nhatu. Shikwao, okwa li ngaho handi diladila opo ndi fudike nande engava, ndele hatu ningi ngoo oshitufi shiwa, ovananduli ndele novanangwena naaveshe vaapa tave uya fye yoo hatu ifana mwene woita e uye ngaho tu lileni pamwe, ile ove oto ti ngahelipi mada? Mutoko ta fula epunda nokupenduka opo a nyike mo monepe nokonima okwa nyamukula ta ti, Ee, ou li lela mondjila. Oshinima osho naame onda hangwa ngaho handi shi lipula. Manga nee we di tya odo, nena oshitufi ohatu shi ningi. Ndele mbela ovanhu ohatu va lombwele hatu ti oshitufi oshashike lela? Sho oshikwao, ame itandi yandje eengobe de lisheka nande nande. Hano ondi na ashike okuyandja eengobe di li nhee. Odala tai nu mo manga. Ndele tai twikile tai ti, Oh, ashike omukulukadi oku na onyala ou. Ombike oyo ohai dimbulukifa nge ombike imwe nda nwine ngaho peumbo lomunyeumbo umwe eendjedi kOshaango. Odula ngaho oyo ye uya penya, hano fiku ngaho a nangala nditye. Oh, okwali taku tiwa vati yinya mbela oya dja nee kOndonga ya telekwa kumukwanambwa waShimbode mwati ile olye wali. Ashike oya oya shingilifile oya shingifile nge uukombwena lela. Oho, omudo winya ee ohandi shi dimbulukwa lela shaashi namwene wenangalo okwa li ye mu teta. Voo nookombwena kava dile po vawa nande penya. Painge ta nyamukula manga. Ndele ta mwena po manga onga okwa mana okupopya. Natango ta twikile ta ti, Kombinga nee natango yovanhu ohatu va lombwele ashike kutya otwa teleka eendja donganya nande otwa ti ngaho oitala pepata. Ile aaye, ohatu ti enangalo lomukunda wetu shaashi kakwa li ngaho twe li ninga nee nawa. Ee, ou li lela mondjila muholike. Mongula shimha nda di ko mulemule, ohandi ashike ngaa nda finda kOnangwena. Ame handi mono kombwana nolute lexuku mwa kwatelwa eendjedi kOshaango. Hano ame handi va fikifile elaka eli. Tula mo ashike eengava itale kakadona kange. Shomunyeumbo a nyamukula ye natango ta denge mo ngaho mowalende, omunhu ngaho womukulunhu. Haiti, okaana oko ka londa onghambo oyo yepolo ka fa ashike ndi dalelwe ou okouhamba. Oshike mbela omumati e na okuenda moshanga shomutenya? Oye ngaho te uya, o, kutya nani mboli okwa finda oku ngoo shili? Sho natango Mutoko a popya ngaho, ye ta kala nawa opo a kunde ndidalelwa omumati ou wokouhamba. Omumati eshi ashike a fika momuti omu, okwa hovela okupopila ofika ta ti, Tatekulu Mutoko, efiku efimu kai udite nawa, hano yandja elaka ovati opo uye ko paife ashike ngaa. Haiti, ihe udite nawa, ngahelipi? Oshike? Oya, hmm, oyo oixuna, Mutoko a ngwangwana. Ye ta endelele opo a konge ofenya yaye, ye a dule okunyika mo manga divadiva. Uh, handi uya notu ye mumati. Mutoko osho a nyamukula ndele ta i manga meumbo nokudja mo nomukonda waye oo e u luka Shitotola, nodjemo ngaho ta twile ko. Hewa ano tate inda u ka pwilikine eshi she linyenga kouhamba, ino kala ko, osho Peinga a lekela omunyeumbo waye. Mutoko ova ya nokuli peembuda doonakanya ke yadi oivela nova finda kouhamba. Manga Mutoko a finda kouhamba oku, ko okwinya koshitunda shominyete Shimbungu naye opo ta fiki nokuli, hano va shakena ngaho nelenga laye Shifidi shomukekete. Haiti ohamba yange, Nde ku pandula eshi wa fika wani. Okwali ndi shi pamwe nokuli eshi tate woye ya mono ombili nolukalwa laye pamwe fye oto tu dimbwa. Sho lenga Shifidi shomukeketela wovela tali lombwele Shimbungu hano le ke mu shakeneka kombada yoshitunda eshi shominyete. Shimbungu ta nyamukula ta ti, Aaye, ame kunye onda dja ko manga. Shaashi ondi wete oilonga yange oya fa ya pwa ko. Kakele paife onda hala ngaho okuuda kutya ye nee ou e li oku okwa fikama lela peni. Oshinima shimwe nda ninga nee vali sha puka osheshi ashike kutya inandi fiila tate tuu oshinima eshi ta dulu okukala ha longifa ngeenge a hangwa nande okoudjuu ye a ufane nge. Sho oshinima vali shikwao nde likwata osheshi kutya opu na omulumenhu umwe nda hanga ngoo kwinya nda fiya nde mu lekela ndele nghi shi tuu ngeenge okwa ya tuu shili ile pamwe ota aluka ashike. Mbela ondi na okushuna ko ngaho moule wefimbo lixupi? Shifidi ta nyamukula ta ti, Ohoo, aaye, osho kashi fi oupyakadi okushuna ko, oto shuna ko ngoo nee ove u ka tale nhumbi ku li. Oshitunda eshi ongaashi ngaho nde ku lombwela nale kutya oshi li momake mai, hano ouhamba ohamba ei li omu paife oshitunda oye shi ninga ashike oshitunda shohonde. Ovanhu otava di po oixuna, hano keshe ngaa ou kwa kwa tiwa ina hala okulelwa kuye, nena iha pulwa vali ndele oha di po ashike. Oshinima shikwao omakala kunyenya omadipai mwa kwatelwa oifitukuti aishe oi li kombinga yaye. Hano ngaashi paife ngeenge owa i peumbo laye oto fikile to kundwa koshinime shawakemba ndele ova hanya nee nongeenge oto i po shapo oto i po nomhepo. Onawa nee ngeenge nani osho shi li ngaho. Ame onde uya fyee tu dule tu pwilikine. Kandi na ashike kutya onda tila shike. Sho Shimbungu a nyamukula nokudja ko ta ende a finda meni loshitunda. Ovanhu aveshe okwa li lela va hafa mokumona Shimbungu ngaha. Ovanhu ava ova hovela nokuli okudana, tava shiki ouxumba, vo vamwe tava denge oungoma mwa kwatelwa eenghongi onga ehambelelo lohamba yavo nokwali nokuli tava koloma nale kutya emanguluko lavo ola fika noitava tila vena shimbungu wavo kombinga. Vati onghoshi melalo nena nai ninge omutilo, sha wakembuli mengade tupukamo ove u ninge omanamale shaashi engade otali xwama paife. Eweelelo eli okwali lela la pendula nohamba oyo ya hangwa ili meumbo layo hano komututu ngoo wayo oko ile komututu wayo omunyete. Haiti, eshi sha eta eweelelo moshitunda shange omu oshike? Olye ta kuwililwa omu? Ame haame ashike ndi na oufemba wokukuwililwa mo omu? Mongobe inda u ka tale eshi shi li oko, ndele to uya u pe nge ouyelele wa wana. Moshitunda omu nghene ndi li mo, ndele otamu weelelwa ndee nokuli onda fa ngaho ndi udite, ndi udite ngoo nomhepo imwe ngoo tai, tai nyenge nge. Aaye Mungobe inda, inda u ka tale eshi oshinima osho tashi ku, tashi kuwililifa ovanhu ovo oko. Shofimwe ya lombwela epumutu layo. Mungoba ta tuka nokuli e li po kombada yominyete, hano e li ngaho poule kanini. Efimbo eli Shifidi shOmukeketo okwa hangwa empumutu eli e li mona nale. Hano eshi ashike ngeno Mungoba e ke uya ta fiki puvo, vo mombada okwa li mo ngoonyela, hano eshi e mu ufa mo nale nodibo. Ovalodi voifima ava ovo naanaa nda hangwa nda teelela nale. Nena ou ohandi mu dipaa ashike ndele handi mu twala ko mwene. Nanghuti okwa lunduka naanaa ou. Osho elenga eli le lipopila konima eshi la dipaa epumutu eli nokudja ko la finda komunyete oku ku na ofimu Nanghuti. Fimanekwa. Osho ngaho. Okambo oka hala nee okutameka sho. Ile oka tameka nokuli. Okambo oka tameka sho. Handi ya ndi ku pe etukulwa letivali, okatendo kotete. Manga elenga Shifidi shOmukwekete la tumba edila eli la finda kouhamba, ye Kunyamutoko naye okwa fikila nokuli mouhamba. Ombili, okwa fika nokuli mouhamba. Omunyeumbo okwa fikila ashike ta lombwele ta lombwelwa opo vati aye a ukilila konduda imwe yeengudi omo kwali mu na ofimu ya nangala kokambete keenadi oko ka yalwa nombada yonghoshi. Mutoko te uya ngaho te likoko nokufidimika oshipala shaye lwopopepi nombete yohamba nokuhovela ta ti, Mwene woita, oshike sha enda mongava ofimu yange to ifana nge omandakuwa moshanga shomutenya okupitila momupiya woye? Hamba tai nyamukula, Oh, Mutoko, omutoko ou? Heeno hamba yange oo omutoko, eeshanga dahaivela adi. Hamba eshi ya uda ngaho oya hovela tai punguluka yo tai keme hano tai holola ngaho kutya kai udite nande nawa. Konima oya nyamukula tai ti, Owa ninga nawa eshi wa fika mulumenhu mukwetu. Ame mwene onde ku ifanena ashike ndi ku lombwele kutya mulumenhu mukwetu Efimbo lange ola pwa ko hano. Hano eshi nda ningwa kunyeyavala onguloshi osha kula, ndele neenghono dange adishe onde di kanifa. Hano onguloshi, opo a li apa oufiku, a hanga, a hanga ngaho nda nangala, ndele okwa lombwela nge kutya nena ngeenge onde u kondo oufiku noo, otashi ka kala ondjodi yomutenya kwaame. Hano onguloshi okwa fiya a mbwangela nge omukonda, onghene naashi handi popi ngaha, oshili, mouwehame nouwehame u dule eenghono dange. Sho osho nee nde ku ifanena osho ame ndi ku pe nande ouleli wane. Ofimu hala okuyandja oshipundi kumutoko shaashi oye wete kutya mboli afa itai dulu ali manga. Ya, osho dili ngaho. Ofimanekwa. Okambo ketu oka tameka sho. Ashike kakeli ready manga inandi ku fundja, inaka pwa. Eh, oto dulu ashike okukapwiikina ngoo ngaho. Tangi tangi unene omufimanekwa eshi wa pwiikina. Ya owa wekahala dengela nge kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861. Kala wa yambekwa.